Орто Халыма улууһугар Серошевскай, Мицкевич, Йохельсон, онтон да атын манна сыылкаҕа кэлбит үөрэхтээхтэр олохтоохтору сурукка-бичиккэ сыһыарбыттара, бастакы библиотекалары тэрийбиттэрэ, саҥа идэлэргэ уһуйбуттара. Ол курдук Халыма уокуругар аан бастакы оскуола Орто Халыма куоратыгар 1929 сыллаахха төрүттэммитэ. Салгыы ити сүүрбэһис, отутус сыллардаахха оройуон бары нэһилиэктэринэн үөрэхтээһин саҕаламмыта. Онтон Иккис Хаҥалас бөһүөлэгэр 1901 сыллаахха Дүөнсү учаастагар тэриллибит оскуолаҕа чугастыы сытар нэһилиэктэртэн Өлөөкө-Күөлтэн итиэннэ Сыбаатайтан кэлэн үөрэнэллэрэ, итиэннэ ити кэмтэн ыла манна үөрэхтээһин төрүттэммитэ быйыл 125 сыла. Биһиги оскуолабытыгар 100% барыта хааччыллан турар, эдэр учууталлар элбэхтэр. Ону кытары биһи оҕолорбут улахан ситиһиилэринэн буолар бу Илларионовскай үөрэнээччилэр лауреаттаан, дипломаннаан аан дойдуга кытта тахсыбыттарынан биһиги наһаа үөрэбит. Ону кытта бэл Южная Кореяҕа тиийэ кытталлар. Ону кытта спортивнай өттүгэр бу Эбээх орто оскуолатыгар тустууга, мас тардыһыытыгар араас күрэхтэр ыытыллаллар. Уонна биһиги оҕолорбут оҥоһуктара республикаҕа кытта оҥоһуллан элбэх элбэх сиргэ кытталларыттан наһаа үөрэбит. Төһө да ыраах буолларбыт, айаммыт ыараханын иһин биһиги оҕолорбут киин улуустары кытта тэҥҥэ хамсыылларыттан, үөрэнэллэриттэн, үрдүк үөрэххэ киирэллэриттэн наһаа үөрэбит. Биһиги оскуолабыт сүрүн сыалынан-соругунан саха оҕотун уйулҕатын тутуһан, айылҕалыын алтыһан, үөрэнэригэр дьулуһаллар. Ол курдук элбэх эбии дьарыктар бараллар. Оскуолабытыгар билиҥҥи туругунан 57 оҕо үөрэнэр. Онтон Сыбаата орто оскуолата Халыматтан бастакы профессор Георгий Колесов аатын киэн тутта сүгэр. Манна 1979 сыллаахха тутуллубут оскуола дьиэтэ эргэрэн, сууллар кутталга киирэн, түөрт сыллааҕыта сабылларга уураахтаммыта. Күн бүгүн төһө да үөрэх кыһата иитэр-үөрэтэр үлэтин биэс сиринэн ыыттар, усулуобуйа мөлтөҕүн даҕаны иннигэр үөрэх хаачыстыбатынан итиэннэ үөрэнээччилэр ситиһиилэринэн сыбаатайдар оройуоҥҥа өрүү бастыҥнар ахсааннарыгар. Манна үс сыллааҕыта оскуола-саад тутуутун бырайыага оҥоһуллубут эрээри, аны күҥҥэ диэри тутуу иннэ-кэннэ биллибэккэ турар. Ол да буоллар ыраах хоту сирин үүнэр көлүөнэ ыччата итиэннэ нэһилиэк бары олохтооҕо Билиҥҥи кэм ирдэбилигэр эппиэттиир саҥа эбийиэк тутуутун эрэнэ күүтэллэр. Билиҥҥи үөрэх сылыгар биһиги буоллаҕына биэс зданиенан үөрэнэбит. Ол курдук залбыт туспа турар. Онно бу оскуолабыт икки корпуска арахсан биир сменаҕа үөрэнэ олоробут. Информатика уонна үлэ кабинета тиийбэтиттэн биһиги кэккэ уустуктары көрсөбүт. Онтон буоллаҕына начальный класстарбыт икки сменанан биһиэхэ ол туох класспыт суоҕуттан туохха үөрэнэ олороллор. Детсад зданиетыгар. Быйылгы сылга биһи алта выпускниктаахпыт. Уонна тохсус класска буоллаҕына сэттэ оҕо үөрэнэр. Онно быйыл ОГЭ, ЕГЭ туттарааһыныгар эмиэ улахан уустуктар көстүөхтэрэ. Ата информатика кабинета суоҕуттан. Ол да буоллар маннык условияҕа үөрэнэ олордорбут даҕаны биһиги оҕолорбут ситиһиилэрэ үрдүк, ОГЭ-ларын көрдөрүүтэ бырыһыан улахан. Оскуоланы бүтэрбиттэр бары үөрэххэ киирэн ситиһиилээхтик үөрэнэ сылдьаллар. Маннык балаһыанньа үөрэнэ олорбутуттан саҥа специалистэрин пока үлэҕиттэн кэлбэттэр. Онон оттон хаҥа олох ирдэбилигэр эппиэттиир оскуола тутулларын баҕарабыт. Өлөөкө Күөл орто оскуолата 2001 сылтан агро хайысханы тутуһан ситиһиилээхтик үлэлиир. Үөрэнээччилэр үүнээйини, оҕуруот аһын олордуунан дьарыгыраллар, ону сэргэ үөрэх кыһата түөрэн туйахтааҕы тутан, үүнэр көлүөнэ ыччаты тыа хаһаайыстыбатыгар сыһыаран төрүт дьарыкка уһуйар. Манна ааспыт сылларга үөрэх ситимин саҥардыы федеральнай бырайыак иитинэн капитальнай өрөмүөн ыытыллан, үлэ-хамнас биллэ сэргэхсийбит. Модернизация школьных систем образования диэн федеральный федеральный проекка кыттаммыт бу Үрдээх үчүгэйдик ремоннанан бу күҥҥэ диэриттэн үлэлиибит. 2 тыһыынча сүүрбэккэ 2 тыһыынча сүүрбүс сыл этаптаах үлэ барбыта. Оннуттан кинити икки сыл диэн ити ыраах хатарбытынан сибээстээн транспортнай логистикатыгар арый ыарахаттардаах буолан бу икки сыл этаптаах үлэлээбитэ. Муостатын, үрдүн, отоплениетын билигин сүрдээх сылаас, билигин үлэлиир условия баар. Владимир Владимирович Путин маннык тыа сирдэригэр даҕаны центральнай районнарга, куораттарга эмиэ маннык программаны олохтооннор үрдээҕин син билиҥҥи туругунан элбэх оскуола, детсад ремоннанна. Онон сүрдээх туһалаах программа диэн. Онтон бөһүөлэккэ 1958 сыллаахха доруобуйа харыстабылын салаатынан сүрбэ миэстэлээх дьааһыла саат арыллыбыта. Ол кэмтэн ыла 68 сыл устата Туллукчаана уһуйаан хас күн ахсын оҕолору көрсөр. Манна кырачааннар ийэ тылларын, үгэстэри, төрүт култуураны кыра эрдэхтэриттэн иҥэринэн, күнтэн күн саҥаны билэн, улаатан, сайдан иһэллэр. Дьэ бу адьаттаҕа өтө хайбый өйүчүккүө бухатый уһун уҥуохпун уусхайаата эппин-сииммин сэймэктээтэ этэй-тыйым иччитэ үрдүк мээ хайаҥҥа өкөтөн тахсаҥҥын иччийээх тыай буойан иччиппин тиэйт айыы умсууй аҕыспыт үрүҥ тыммын өһөйөйдүн Дом ини дом. Ол кэннэ күлүлүүр күүстээх ололуур уоттаах оҕо киһи оттой баатыр атын хаҥас кулгааҕыттан суулуу аспытын сулбутарданылла аҕыс бурах сах уоттаах Анталин Куо бэйбээтинэн буор түстэ биһиги киһибит кылахтыын хайаҕаата сүрэхтиин сибилээтэ Хас биирдии иитиллээччигэ болҕомто ууран, дьоҕурдара сатабыллар сайдарыгар кыһаллабыт, төрөөбүт дойдуга тапталы, киэн туттууну иҥэрэбит. Уһуйааммытыгар уопсайа 38 оҕо сылдьар, сүүрбэ үлэһиттээхпит. Оҕолорбутун араас таһымнаах күрэхтэргэ кытыннарабыт, ситиһиилэринэн киэн туттабыт. Үлэбит сүрүн сыалынан буолар оҕо тылын-өһүн сайыннарыы уонна төрөөбүт дойдуга тапталы уонна бэриниилээх буолары үөрэтии буолар. Орто Халыма куоратыгар муус устар ыйга ыытыллар Туундара туллуктара оҕо айымньытын бэстибээлэ үгүс сылларга оройуон үтүө үгэһинэн буолла. Ол курдук куонкурус аан бастаан 1998 сыллаахха Семен Третьяков итиэннэ Валентина Стручкова көҕүлээһиннэринэн култуура киинин иһинэн тэриллибитэ. Итиэннэ онтон ыла кэҥээн, сайдан, быйыл сүрбэ күс төгүлүн оройуон талааннаах оҕолорун түмтэ. Тундара туллуктара конкурска биһиги бэйэбит улааппыппыт, оҕо сылдьан эмиэ бу конкурска кыттаммыт, биһиги үүнэн сайдан тахсарбытыгар, талааммыт арылларыгар бу конкурс эмиэ үрдээх улахан суолталаах. Онтон билигин бэйэбит эмиэ бу салайааччы буоламмыт, оҕолор эмиэ сыл ахсын кытыннарабыт. Онуттан уһуйаан саастаах оҕолортон саҕалаан быйыл оскуоланы бүтэрээр сылдьар оҕолор бары хабылланнар, лауреат, дипломат ааты сүгэннэр үөрүүлэрэ үксээтэ. Онон бу конкурспут оҕолорбут үүнэн-сайдан, талааннара арыллан, дьоҕурдара тобуллан тахсарыгар олус туһалыыр уонна киһи быһыытынан сайдалларыгар, инники идэлэрин да талалларыгар сүрдээх көмөлөһөр. Быйылгы бэстибээлгэ өссө Аллара Халыматтан Андрюшкина оҕолоро кыттыыны ылан бэйэлэрин омуктарын култууратын көрдөрдүлэр. Ол курдук икки күн устата барыта 400-тан тахса кыттааччы ырыа, үҥкүү, фольклор, декоративнай-прикладной искусство, бастыҥ ыытааччы, ВИА номинацияларга бииртэн биир чаҕылхай, хатыламмат нүөмэрдэр таҕыстылар. Абэхтэн сүрбэччэ буолан кэлбиппит. Үҥкүүгэ, ырыаҕа, тойукка, олоҥхоҕо да кытта. Онно үчүгэй баҕайы конкурс. Мин буоллаҕына конференция диэн туохха кыттыбытым уонна вокал соло диэн. Бэйэм 11 класс үөрэнээччитэбин. Волейболунан, тенниһынан, лыжанан дьарыктанабын. Тэрийээччилэр инникитин бу бэстибээл республикатааҕы үөрэх итиэннэ култуура министиэристибэлэрин халандаарынай былааннарыгар киирэн, өссө кэҥээн, Арктика улуустарын түмэр, хоту сирин оҕолорун айар дьоҕурдарын сайыннарар, киэҥ эйгэҕэ таһаарар былаһаакканан буолуон улахан баҕа санаалаахтар. Былыргы үйэ дьөгдьөгөй саалыгар үрдүк арҕаһыгар, киэҥ таһаатыгар, кэҥэлдьийбэт киинигэр, хабыллар хаба ортотугар, улаҕата биллибэт, уҥуорга көстүбэт, унаар-мунаар урсуннаах ортотунан күн тахсар. Туналҕаннаах толуу моҥонтолоон тоолоһуйа үөскээн турар эбит доҕоттоор. Сылын аайы бу манна оҕолор үчүгэй баайдык кэлэн кытталлар, бэйэлэрин көрдөрөллөр, олус сайдаллар. Ону биһиги өссө киэҥ эйгэҕэ тахсыахпытын олус баҕарабыт. Аҕыйах кэминэн 2029 сыллаахха олоҥхобут ыһыаҕа буолаары турар. Онно дьэ биһи бары күүстээхтик туох баар нэһилиэк турунан бэлэмнэнэ сылдьабыт. Саха СССР үөрэҕириитин министринэн сүрбэттэн тахса сыл үлэлээбит РСФСР үтүөлээх учуутала, Халыматтан төрүттээх Николай Шарин аатынан куорат орто оскуолатын көҕүлээһининэн 2017 сылтан Халыма профессионаллара чемпионат ыытыллар. Оҕо аймаҕы идэҕэ туһаайар итиэннэ сатабылын сайыннарар соруктаах тэрээһин сыллата кыттааччытын ахсаана элбээн, чинчийэр үлэ ис хоһооно кэҥээн иһэр. Быйыл даҕаны улуустааҕы күрэххэ нэһилиэк бары оскуолаларыттан кыттааччы элбэх буолла. Доброе утро, дамы и господа! Командир корабля Айсен Иванов и экипаж от имени авиакомпании «Якутия» рады приветствовать вас на борту самолета Ту-154, выполняющего рейс по маршруту Якутск-Москва. Good morning, ladies and gentlemen. The commander of the plane, Aysen Ivanov, and the crew, from the name of Air Company Yakutia, glad to welcome you on the board of our plane Su-154, carrying out the flight route Yakutsk-Moscow. Аҕа астыырга эдьиийим үөрэппитэ, Слепцова Татьяна Даниловна. Эбэ эмиэ үөрэппитэ. Итии баҕайыта сирэйбэр эбилиэттириппитим. Син тох долгуйбутум. Онно главное тох участие. Аҕа табылынна. Күөрчэҕи Татьяна Даниловна үөрэппитэ, эдьиийим. Ону бүгүн бу оҥоруохтаахпыт бу кэнниттэн. Икки задание. Халыма оҕолоро үөрэххэ, спорка, ырыаҕа-тойукка даҕаны куруук тардыһыылаахтар, билиилэрин кэҥэтэргэ, сайдарга баҕалаахтар. Ол курдук быйыл сүүрбэ араас хайысханан үөрэнээччилэр наука, өй-билии күннэригэр эмиэ кыттыыны ыллылар. Онуоха быйылгы күрэххэ саҥа хайысхалар киирэн, күрэхтэһии таһыма өссө үрдээтэ. Ол курдук оҕолор эмтээх оттон саҕалаан, булт тэрилигэр тиийэ үлэлэрин экспертэр иннилэригэр таһаардылар. Биһиги оҕолорбутун атын сирдэргэ бу улуус таһынан ыытар кыахпыт суох. Билиэппит сылын аайы үрдүү турар. Билигин кэлэ-бара билиэппит 120 тыһыынчалаах буолла. Онон айанныырга оҕону араас республиканскай таһымнаах күрэхтэргэ ыытарга хааччахтар үөскээтилэр. Онон бэйэбит испитигэр биһиги олорон биэрбэппит, атын улуустар курдук оҕолорбутун эмиэ нэһилиэктэртэн таһаараммыт улуус центрыгар бу маннык үчүгэй тэрээһиннэри ыытан бэйэбит болҕомтобутун оҕолорбутугар уурабыт сайдыыларыгар, инникилэригэр. Дойду сайдар кэскилэ кэлэр кэнчээри ыччатыгар, онуоха Халыма оҕолоро эргиччи сайдыылаах, ситиһиилээх, дьоһун дьон буола улааталларыгар бу курдук күрэхтэр төһүү буолаллар. Онтон оҕолорго билиини-көрүүнү иҥэрии, сайдар суолларын тобулуу, дьоҕурдарын арыйарга күүс-көмө буолуу бу буолар иитэр-үөрэтэр үлэ сүрүн соруга. Онуоха олох тэтимин кытары тэҥҥэ хардыылаан, манна саҥа саҕалааһыннар үтүө түмүктээх буолаллар, олоххо киирбит бырайыактар ситиһиини эрэ аҕалаллар.